Harus bertahan. Nah, terus. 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 Bung, kan? Bulan sabit, habis bulan habis duit. Ada dempo. Jogja udah deh. Ini dempo ni. Satu-satu ni saya masih bertahan ni. JPO baru Padang no ya. Wah, mining aku ye Danau Padang. Ongkosnya ancoran-ancoran dan. bukit, bukit, bukit. Ibu turun di mana, Bu? Aja di dia, di barang. Barangnya apa, Bu? Kardus sama tas, ya? Sini ya? Ya, sinilah. Ya. Yang bukit, bukit, bukit. Bukit nggak ada lagi ya, bukit. Yang bukit, bukit. Bekasi kan luar dia pom bensin ni. Oh. Liwat mudo ya, liwat. Apa mudo ya? GPL. Terus. Terus. Aduh. Nah, iya. Kaeng Jati. Sabar gilo, Kak. Transit limo kali stop mobil. Ini yang ngetem macam simpang pai. Sekarang tu garis manja. Yo. Oh, anjing, kira kau gegeluk. Gunung Raya. Iya. Gunung Raya. Gunung Raya mau beli ke Iwan. Iya, simpang ada, eh. Jadi kan udah berangkat pun aja, ya. Langsung lah, Kak. Jam 7, dia sampai luar. Langsung apa ya, numpang lain lagi, dia suka lagi. Tapi kawasan kan? Hah? Ada kawasan yang naik PP. Ada PP. Ada, ada mobil. Usman. Usman ada apa? Nah, laju. Sehari, jangan nunggu bukit aku. Maga ni. Mungkin berangkat kau kini nunggu bukit. Wah. Banyak sentuhan ni. Ini bukit kau. Nah, jadi Sungai Mulang jadi. Oke. Yang gelap numpang naik skuter berarti ya. Ah, sedap. Ada ikan lah. Tampil ini mesak deh. Buat toilet, buat smoking. Smoking, seat samo. Bedanya cuma nasi kok ada bantal, sikok idak. Ada bantal lagi. Nah, samo-samo katik bantal lah, Cak. Samo-samo katik selimut. Apa lagi? Apa lagi bedanya? Cuman beda warna, Pak. Aku samo-samo duo-duo, Cak. Sikok, aman. Sikok pacak kencing, sikok dak pacak kencing. Haruskah. 300 baru mau. Hah? 300 baru mau, Bang. Kuat. Aku juga main sayur deh. Main sayur. Hah? Ayo DJ Jedo sih bagono. Nyak tu DJ Jedo. Oh. Aku ini 10 kan. Ah. Danom ko nyak dudi kana.